Mapunaan Santa Misa. Ikaduwa sa tamang pag-ako kan komunyon buksan an walang kamot mantang sa irarom an tuong kamot. Kuahon po an ostya gamit an tuong kamot asin ihungit an sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. An second collection ipinapangungod niya tungunyan para sa pagpakarahay kan istasyonan sa patio kan sa tong simbahan sa pag-andam niyato kan panahon nin Kwaresma. Sa Martes, petsa 17 kan Pebrero, gigibuhon po ang pagsulo kan mga palaspas na gagamiton sa Miyerkules de Ceniza. Gigibuhon po ang pagsulo pagkatapos kan misa pagkahapon. Inaapudan ang gabos na igwanin palaspas sa harong na darahon ang mga ini sa simbahan tanganing gamiton sa selebrasyon sa Miyerkules Santo. Sa Miyerkules petsa 18 kan Pebrero iyo ang panguros. Gabos po na Katoliko linalaoman na mag-ayuno asin dai magkakanin karne sa aldaw na iyan. Mag-iimponer po nin abo ang mga lay ministers sa simbahan asin sa mga designadong lugar sa aldaw na iyan. Huli po sa pag-istasyon kada Domingo kan Kwaresma, magkakaigwa po nin adjustment nin schedule sa misa pagkahapon. Ang misa po gigibuhon sa oras na alas 3 nin hapon asin isusunod ang pag-istasyon sa oras na alas 4. Dating schedule po sa ibang mga misa. Katakod ka ini mayo po nin parking sa patio pagkahapon lambang Domingo bago kan pag-istasyon. Iniimbitaran po ang mga kaakian sa elementarya na magbale sa Legion of Mary. Magkakaigwa nin pagtiripon asin pagpangadji ang mga kaakian lambang Domingo sa oras na alas 9 nin aga sa Holy Cross Parochial School. Sa Domingo, Pebrero 22, iyo po ang St. Peter the Apostle Sunday. Sa pagselebrar niya to kan kafiestahan kan tukawan o autoridad ni San Pedro Apostol, sinasadol po kita na suportahan ang apostolado para sa mga programa para sa mga relihiyoso asin kapadian kan bilog na kinaban. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Dr. Amado A. Oliva Jr., Tessie Babol and family, Edlin and Elvin Salcedo and family, Arlene O. Dasa, Madeline Saliente, Maria Jenny Orante, Judisa Ballester and family, Karil Moreno, Regala Vitog family, Santos Parinia, Yel Milar Peace, Apple Lanusga, Miss Jemery Liz and family, Rosemary Opiana and family, Mr. and Mrs. Lloyd Ponesto and family, as in Mr. and Mrs. Wotikiano Frias and family. Petition para sa healing of Leo and Nati, dolot ni Natividad Katakutan and family, para sa kaumawan ni Senyor Santo Niño, dolot kan Fordan Manyugo family, para sa sarong petisyon, dolot ni Josefina Lanusga, para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag. Eddie, dolot kan Mariano family. Ernesto, dolot ni Estelita Abinal. Francisco E. Enrica, dolot ni Nelly Salcedo. Gracia, dolot kan Regala Vitog family. Homer, para sa 40 days, dolot ni Leo de Fortuno and family. Isidra, dolot ni Amabella Bolivar. Juan, dolot ni Gemma Liz and family. Lourdes, dolot ni Mr. and Mrs. Crisani Odavar Sanchez. Lourdes E. Cornelio,
Dolot ni Juliet Pontanares and family. Marcelino E. Alejandra, dolot ni Ronald Bicaldo. Priscilla, dolot ni Nelly Salcedo. Remedios E. Fructoso, dolot ni Mr. and Mrs. Jose Vilitario. Roberto Sr. Ilina, dolot ni Ronald Bicaldo. Rustico E. Adela, dolot kan Velasco family. Teodora, dolot kan Portugal, Beloro family. Tito, dolot ni Andrea Nunez. Miguel, dolot ni Nelly Juanillas and family. Proserfina, Melin, asin para sa gabos na mga kalag, dolot ni Elizabeth Remedios and family. Remedio and family. Pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Walter de la Torre. Para sa sarong petisyon, dolot ni Kay de la Torre. Para sa gabos na mga kalag, dolot kan mga minasunod, Mrs. Lerma Uwida and family, Juliet Pontanares and family, Ronald Bicaldo, asin Mr. and Mrs. Jose Vilitario. Para sa kalag ni Shelito, dolot ni Mrs. Lerma Uwida and family. Misa Laudate, dolot ni Mr. Ronald Bicaldo and family. Pasasalamat, dolot kan Aurelias Hugo family. Para sa kalag ni Crescenciano, dolot ni Norlani Magistrado.
Diyos marhay na aga po giraray sa indagwapos mga tugang. Ngunyan po iyo ang ikaanom na Domingo kan ordinaryong panahon. Asin ngunyan po gigibuhon man ang pagtalaga kan mga opisyales asin miyembros kan Parish Finance Council. Sa selebrasyon kan Eucharistia, pinapaabot sa to ang mensahe na kitagabos kaipuhan na maglikay sa karatan. Kaipuhan niya tong magsarig sa kabutan kan Diyos. Sa pagkuyog sa Diyos noon na kabutan, iyo man ang pagsunod kay Kristo sa dalan nin kabanalan. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, panginginotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos asin maogman niya tong awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, singkan Aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa pagikan ebanghelyo, liwat sinasadul kita na ilangkaw an libelo kan satuyang katanosan. Naurog pa sa katanosan na ipinaling sa tuya kan mga Pariseyo, katanosan na nakabase sa Espiritu, sa pagsunod kan mga katugunan kan kagurangnan. Matugang akontan sa tong makasalan, tangan ni magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indaw mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kanangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indaw mga tugang, ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at inuman, sa mga taong marahay ang buhok. Pasalamatan di ka, ulitan dakula mong kamurawayan. Magurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang matakamhan. Magurang na aking bugtong Jesucristo, magurang na Diyos, podero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan binaba, maheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan binaba, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan turok kalangkaw. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama.
mamibi kita. Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matano sa sintunay. Tugoti kami, hulikan sa imong grasya, na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok. Huli kay Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasarokan na Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An balaog nin katalingkasan, iwinaras sa sato kan Diyos. Minamaawot kan kagurangnan, nagamiton niyato an balaog na ini, susog sa saiyang kaboktan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. Kung buot mo, papahalaghan mo ang mga tugon. Ang pagmamaimbod nasa sa imong pagmarahay. Ibinugtak sa atubang mo ang kalayo, asin ang tubig. Kung arin ang buot mo, abotadyan ang sa imong kamot. Sa atubang nin tawo, yaon ang buhay sa kagadanan. Asin kun arin ang pagmarahayon niya, itatao sa iya. Tadakula ang kadunungan kan kagurangnan. Siya makakamhan asin naghihiling kan gabos. An sa iyang mga mata, yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Asin na araman niya, ang gabos nagibonin tao. Dain niya binutan an si isay man na maglapas. Asin dain niya tinutugotan ang tao na magkasala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga mayong kakundian andalan, ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga nagtutungkos kan sa iyang mga patutuo, udok sa pusong nakikiuyon sa iya. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Ika, tinugon mo an sa imong mga pagbuot, na utubon nin marahay, awot pang tanos an sa kong mga dalan, sa pag-utob kan sa imong mga kabutan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Magmabuot ka sa imong surugoon, asin mabubuhay ako. Asin uutubon ko an sa imong tataramon, muglata an sa kong mga mata. Titingkalagon ko ang mga ngangalasan kan sa imong tugon. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Tukdoi ako kagurangnan, kandalanin sa imong mga kabutan. Asin tutungkusan ko iyan sagkod sa katapusan. Pasabuta ako na matungkusan an sa imong tugon. Asin uutubon ko iyan nin udok sa puso. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Kung mamumuutan ta ang Diyos, magsasarig kita sa iyang kadunongan. Sa tabang kan Espiritu, ako untaan sa iyang kabotan, na iyo ang ginikanan kan tunay na kaugmahan, asin karahayan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, totoo, nagtataram kami nin kadunongan sa mga dakula na. Alagad, bako ang kadunongan kan panahon na ini.
ni kan mga namamayo kan panahon na ini na mawawaran halaga. An itinaram mi kadunongan kan Diyos na nagtatago sa misteryo, bago pa kan mga panahon. Tinugdas na kan Diyos para sa satong kamurawayan. Mayo sa mga namamayo kan panahon na ini, nin nakakaaram. Takon nakakaaram sinda, an kagurangnan kan kamurawayan, da ikuta ninda ipinako sa krus. Alagad, susog sa nasusurat, an mga dai nahiling nin mata, ni nadagog nin talinga, ni puminasabong sa puso nin tao, an mga itinagama kan Diyos para sa mga namumuot sa iya. Alagad, sa to ihinayag kan Diyos, huli kan Espiritu, taan Espiritu nagsisiyasat kan gabos, sagod kan mga kahararoman kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosok ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Day kamo maghuna na nagdigdi ako sa pagpara kan tugon o mga propeta. Day ako nagdigdi sa pagpara, kundi sa pag-utob. Amen, nagsasabi ako sa indo, sagkod na maglipas ang langit sa kaandaga. Mayo lamang ni sarong kurit, ni sarong tuldok, an mapapara sa tugon, sagkod na mangyari ang gabos. Kaya an maglapas nin saro kay ning mga urog kasadit na tugon, asin siring magtukdo sa mga tao, aapudo na urog kasadit sa kahadean kan langit. Alagad an magibo asin magtukdo, aapudon na dakula sa kahadean kan langit. Ta nagsasabi ako sa indo, kundai makalampas ang sa indong kasuriputan, ninlabi sa mga iskriba asin mga pariseyo, day kamo makakalaog sa kahadean kan langit. Nadangog nindo na sinabi ka itong panahon, day ka magadan, an magadan dapat hukuman. Alagad ako nagsasabi sa indo, an sisayman na naaanggot sa sayang tugang, dapat hukuman. An magsabi sa iyang tugang, tanga, dapat darahon sa Sanhedrin, asin magsabi, lulong, dapat darahon sa kalayo ni impyerno.
Kaya kung magdulot sa pagdulot mo sa altar, duman marumduman mo na igwa ang tugang mo nin laban sa imo. Bayai duman ang sa imong dulot sa atubangan kan altar. Lakaw, makipag-ulian kang muna sa imong tugang, dangan kang magbalik sa pag-alay mo kan sa imong dulot. Makipaghusay ka sa imong kalaban, sa madali mantang kaiba mo siya sa dalan. Tatibaad ipadakop ka kan sa imong kalaban sa hukom, asin kan hukom sa pulis, asin itapo ka sa kulungan. Amen. Nagsasabi ako sa indo, dahil ka makakaluwas sali duman, sagkod na babayadan mo ang huring sintabo. Nadangog na sinabi sa indo, dahil ka manambay. Alagad ako nagsasabi sa indo, ang gabos na nahihiling o naghihiling sa babae nin marigsok, nagsambay na siya sa puso. Kung ang tuo mong kamot, kung ang tuo mong mata, dahilan nin pagkakasala, hulwata sa kaitapok mo. Bagay pa sa imo na mawaraning sarong kabtang kan hawak, ki sa bilog mong hawak, itapon sa impyerno. Kung ang tuo mong kamot, dahilan nin pagkakasala, putula sa kaitapok mo, tabagay pa sa imo an mawaraan ka nin sarong kabtang ki sa bilog mong hawak mapaimpyerno. Isinabi an magsuhay sa sadiring agom dapat magtao siya ning kasuratan nin diborsyo. Alagad ako nagsasabi sa indo, an gabos na nagsusuhay sa iyang agom maliban kun agom-agom, nauunungan kan pagpasambay kan sa iyang agom, asin an mag-agom sa diborsyada nagsasambay. Nadangog man nindo na sinabi kay itong panahon, day ka magsumpa, alagad utubon sa kagurangnan an sa imong mga panuga. Alagad ako nagsasabi sa indo, day ka mo magsumpa sa anuman na paagi. Ni sa langit, hulita iyan ang trono kan Diyos, ni sa daga, hulita iyan ang tungtungan kan sa iyang mga bitis. Ni sa Jerusalem, hulita iyan ang syudad kan dakulang hade. Ni sa payo, ika magsumpa, hulita daimo, mapapaputi ang sarong buhok o mapapaitom. Ang tataramon nido magin iyo kun iyo, dai kun dai, an anuman na labi ka iyan, gikan sa maraot. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin. Ay naramragman po, Father. Halawig po ang Ebanghelyo, asin dakol po kitang mensahe na nadangog sa Ebanghelyo. Pero kung sa tuyang isusumada, mayong ibang kamautan ang Ebanghelyo na ilangkaw ang sa tuyang paghiling sa katanosan, pakusanang sa pagsunod kan mga tugon, kundi hilinguntaan espiritu kan tugon. No? Kung isip punta kadakol pong mga batas, nagmumultiply ang batas sa paglipas ng panahon, kadakol po ning mga leyes, kada sesyon po sa mga halimbawa sa Senado, sa Kamara de Representante, sanggani ang panlalawigan, City Hall, sa sangguni ang bayan, dakol pong mga leyes na oral daw pinagkikrear. Pero ang hapot, nag-improve daw po ang buhay kan tao pagkatapos kan kadakol na mga ley.
siguro nagpapatong-patong lang ang mga lay, pero yaan manggirare ang bakong magayon na ladawan kan gobyerno ta. Ano daw si pobre, nag-angat-angat naman daw si buhay dahil kang mga leyes. Oh? Kadakol ng mga leyes, natatahuban, dahil man pinag-oobserbar, hanggang sa may bago na naman ng bagong kaso o issue na tiripo na naman si mga legislador, magibo na naman ng bagong batas, and then plus points na naman. Pag abot kang eleksyon, ma-report sa tao, ini na po ang batas na nagibo ko, 571. Pero kaya dyan sa 571 na batas, ang ini-implement, no? Inisa ng batas on ban against political dynasty. Oh? Hanggang sa ngunyan, day pa man nag-a-advance. Ano ang espiritu kang political dynasty? Oh? At ano bawal ang political dynasty? Tanganing day ma-concentrate ang poder sa sarusanang pamilya. So, day yan naglaladawan kang tunay na demokrasya na ang power distributed sa gabos na tao. So, bako lang po sa gobyerno, sa simbahan man. Baka pag-iisip kang tao na antugon, 10 sana. In time, nag-multiply naman ang mga tugon kan simbahan, may pang-11, may pang-12, nagmumultiply sa paglipas kan mga panahon. Katunayan sa mga lay na pinag-implementar kan sa tuyang arsobispo kang Nobyembre 28, iyo ang pagkrear kang Parish Finance Council. Although bako po ining bago dahil ang Code of Canon Law pinagmukna 1983, pero ang working na council sa parokya, iyo po ang Parish Pastoral Council. Bihira po na may working or active na Parish Finance Council. Kaya ini po pinagtutulod because aram ko na gabos kita moving forwards towards transparency, accountability, responsibility, kan ano man na bagay na yaon sa satuyang parokya. Rumdumon po niya to na bako man kitang disembodied being. Bako kitang puro kalag. May hawak po kita. May mga involved kita sa mga temporal na istruktura o sa mga bagay na material. Dahil kita makakapagpadagos kang misyon, kang simbahan, kung mayo ning suporta na nagikan sa mga parishioners. Sana po may mga volunteers, pero ang mga volunteers dahil man makakasustain sa mga pangangaipo kang simbahan. Halimbawa, while kadakol ang buot magserbi bilang katikista, pero dahil man yun sinda pwedeng magpa-barangay na dahil mapamasahe sa tricycle o kaya na maglaaning panahon para sa pagkatikisis na dahil mo lamang siya tauan kang basic na pangangaipo. Oh? So, kisay pong kasalan sa katikista sana o sa parokya sana, gabos po kita accountable sa gabos na missionary works kan bilog na parokya. Ang gabos na mga tugon, tungtungan, tangani pong maitaguyod, mai-advance ang mga marahay na kaisipan
o espiritu o katukdoan kan sa tuyang kagurangnan. Sa Ebanghelyo po ngunyan, nahinanyog niya to kung paano sinabi ni Jesus. Day ka mo mag-isip, sabi ni Jesus, day ka mo maghuna na nagdigdi ako sa pagpara kan tugon. O mga propeta, day ko nagdigdi sa pagpara kundi pag-utob. Yan, fulfillment of the law. Mahalaga po ang batas, pero magayon kung naitataguyod ang espiritu kang lambang tugon. Taano ta nagsasabi, dahil ka magdurog, dahil ka maggadan. Siguro po kung i-concentrate sa naan gabos sa pagsunod kang 10 Commandments, dakol po sa tuya makakapasiring sa langit. Dahil sasabihin ta, dahil man ako nanggadan, dahil man ako nagsambay. 10 Commandments na fulfill ko na. Narumduman ta itong hobi na lalaki na nagrani kay Jesus kung paano makakalaog sa kahadian ng langit. Gabos po yung 10 Commandments na utob ko na, nagibo ko na. Di ako nagsambay, di ako naghabon, nagsisimba ako kada Domingo. Kung arog sa nakayan ang buhay ta, tanganing kita ikonsiderar na matanos o banal, kuyan ka na, pwedeng timbrihan ka na makalaog, pwede ka nang maglaog sa kahadian ng langit. Pero sabi ni Jesus, day ka mo maglampas sa katanosan kan mga Pariseyo. Because nagkakasala din kita sa isip. Nagkakasala kita sa isip. Sa pag-isip pa sana, nagkakasala na kita. Day ka man nagdurog, pero ang isip mo, pano ning karatan. Day ka na iiba sa sarong tao na nagsasambay. Ipo, yan ang spirit, ang buot na ipasabi sa tuya, ipaabot sa tuya ning kagurangnan. Kaya lampasan ta ang katanosan kan mga Pariseyo na nakakonsentratan sa indang buot sa simpleng pagsunod sa mga sinasabi kan batas. Ang approach kan mga Pariseyo, iyo ang simpleng pagsunod kung ano ang nasa letra kan batas. Pero kaipuhan na maglampas kita sa simpleng o minimum compliance. Kadakul pang hinahagad sa tuya ang kagurangnan na lampas pa sa mga naisurat na batas. Kaya sabi ni Jesus, day ka mo mag-isip na hahalion ko ang batas. Mahalaga ang batas. Pero kaipuhan na sa tuyang utubon ang kamautan kan lambang batas. Pinaghahamon ni Jesus ang mga disipulos sa klase ng katanosan na lampas sa siring na paagi kan mga Pariseyo. Sa konteksto kan sa tuyang pagtiripon ngunyan, paano niya to magagampanan o mauutob ang batas ang batas kan sa tuyang simbahan? Halimbawa, kung ano ta, kaipuhan kitang mag-contribute sa pangangaipo kan simbahan. That's one of the precepts of the church. Siyempre, miyembro po kita kan simbahan. Kung kita po malaog sa sarong organisasyon, di man pwedeng sangaran ka sana miyembro. May kontribusyon. Iyo po, ma-share ka. Obvious po yan. Kang binunyagang ka, nagikang miyembro kang Roman Catholic Church. Kaya ma-contribute ka. Ang iba, tithing ang apod. Kung iba, hindi ako kung conscious ang iba na kaipuhan mag-share. Kundi sa paagi kang simbahan, sa paagi kang limos, nindo. Depende sa indong makakaya. And then, siyempre, si may kakayahan, nagtataong dakol. Si mga dai,
kung ano san ang makakaya. So, iyan. Alagad, may katuyuhan po yan. Oh? Ang pinakaurog na katuyuhan, iyo ang paglingkod sa nangangaipo, paglingkod sa tupad sa pangangaipo kan simbahan, tanganing maipadagos ang operasyon kang simbahan. Aram ta na maski sa US, may mga simbahan na nagko-close, na babang nagde-declare ng bankruptcy. Taano, day kaya ang mag-operate kang itong mag-sustain kang day-to-day operation. Inda ko po kung may tax ang simbahan sa US. Pero digdi po, igwa kita ning tax, ay mayo kita ning tax. Alagad sa likod po kang gabos, iyo po ang espiritu kang stewardship. Kita gabos mga katiwala ning kagurangnan. Kaya napakahalaga ang papel na ginagampanan kang ining council ng pinagmukna. Pero kay puhan na sabi kayan, to move from accounting, keeping track of money, to accountability. Ini ang sa alang-alang kang espiritu kang batas, from accounting to accountability. Bako lang simpleng nag-check ka kung may sobra o may kulang, pero more than this, sa intricacy kang accounting, but more on accountability, being responsible to God and the community. Sa ikaduhang mensahe kang kagurangnan, iyo ang kahalagahan kang integridad kan sa tuyang puso. Kung tano ta kay puhan maglampas kita sa mga paagi kan mga Pariseyo, bako sana sa panluwas, kundi sa panlaog na disposisyon kan sa tuyang puso. Kaya nga may example siya, kung madulot kaning sarong bagay sa altar, narumduman mo na may kulog buot sa imong tugang, iwalat mo ang atang, magbalik ka, asin makipag-ulian sa imong tugang. Damage control. Minsan po baga, mas madali na magsorry ka na lang o kaya makipag-ulian kaysa ansa indong pag-iwal o kulog nin buot, mag-abot sa garadanan, karasuhan. So, mas malala po. Iyo po, dahil man po natatapos ang pagbabaralos-balusan. Kaya ang recommendation ni Jesus, makipag-ulian. Yan ang pinaka safest way. Magpatawad, kung kaipuhan magpatawad, makipag-ulian, mag-ulay. Oh, that's the best. Kaya ang kasalan nagpupuon sa puso. Sabi baga ni Jesus, ang kaatian ng tao dahil man naghali sa luwas kundi gikan sa laog. Oh? Pag napapanoan sa tuyang puso ning kulog buot, one day, one time, masabog iya nagarumayon o bulkan na kamang numo sinaksakan na sa nasa likod dahil napano na si tao. No? Sabi ni Jesus, bako lang simpleng siring. Kay puhan, makipag-ulian. Itong lasting, itong daing sagkod, may lasting na pakikipagbalikan. Sa Satuyang Finance Council, ang puso kang satuyang apostolado, iyo ang misyon. Dapat mawara sa tuya. While we may be involved with money, but always having in mind mission, the mission. Ano daw ining satuyang natitipon na kwarta, nakakatabang sa pag-advance, pagtaguyod kang mission kang simbahan. Asin para sa gabos po, ang tinataw po nindo, bako lang pong gusto tabaga ining mga nagdo-donate, permi itong may nahiling. Arog po kayan, kan magpairahi kita kung kuyan, iyang beam dyan sa taas.
Oh. Tago, mayo man akong mayo ka mang mahiling sa milyon na pinag-ayos ta dyan. Pero kung data po iyan inayos, mas ang epekto po, kung halimbawa magbagsak yan, may mahulugan, more than 1 million ang, pero dahil hindi man mahiling kung anong nangyaring ginibo dyan sa itaas. Pero kung yan nakatukaw ka mo safe, oh, dahil mang kaipuhan na perminindong nahihiling ang gabos, tangani masabi na may project si Father. Iyo po, may project si Father. Gabos, siyempre, hilingon ta sa order of priority. Kung sa arin ang section o area kang apostolado na kaipuhan ang atensyon. Kaya ang makakapag-determinar po kayan ang Parish Finance Council. Also considering the availability of fund. Papagkanigoon kung ano ang pwedeng gamiton. Iyan po ang kahalagahan kang Finance Council. Dahil na po ako sana ang mag-decide. Kaiba ko po sa pagdidesisyon, iyo ang Finance Council. Halimbawa, susugduman sa legislation, pag more than 100,000, kaipuhan ang consultation with Finance Council. More than 200,000, kaipuhan ang consent kang Parish Finance Council. Pag more than 500,000, kaipuhan ang consent kang Finance Council and the Archbishop. Ini po ang bago. Kaya kung as much as possible, habo kung magkapot ng kwarta, nakakadagdag pa sa kuyan kang sa kung kaisip kang sa kuyang tranquility. Pero with the Finance Council, we can be assured, at least magiging kampante ako na dahil do ako pagpapara, basulo na hain na o magpaparahanap sa mo Father dinara, so pinag-donar ko. Oh? Iyo po. So, before you can know it, the Finance Council should know it. So, ini ang mga nagkapirang bagay na but kong tawaning doon because mauot ning kagurangnan na sa paagi kang mga istruktura, sistema, kansimbahan, maging pasil ang gabos, as in maipadagos ang misyon, kansimbahan na may tiwala, na may linaw, may integridad, dahil dapat ang gabostang ginigibo magdara sa tuya sa kaligtasan, asin magdara sa tuya sa kapanuanin buhay. Amen. Ngunya matindog po kita, ipahayagtaan sa tuyang pagtubod, ma-recite lang po kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Pinangidam, huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilik sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan, hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, isusunod po ang rito kan pagnumra kan mga miyembros kan Parish Finance Council para sa taon 2026 sagkod 2028. Mga tugang ki Kristo, ang simbahan bako sana sarong espiritual na pagtiripon, kundi sa rokman na komunidad na nangangaipo nin tapat na pag-ataman kan sa iyang mga material na rogarin. Nganing matabangan an sa tuyang padi sa sagradong katungdan na ini, an batas kanoniko nagmamando kan pagmukna kan Parish
Finance Council. Ngunyan na aldaw, formal niya tong itatalaga ang mga miyembros na masirbi sa satuyang parokya. Sinda inapod nganing gamiton an sa indang kaaraman asin pagkamuot sa simbahan. Tanganing masiguro na an mga temporal na rugaring kan parokya mapangatamanan nin may linaw, transparency, pag-iingat, prudence, asin, pagmakulog sa mga dukha. Ipamibinyato, nagiyahan sinda kan banal na Espiritu Santo, lugod an sa indang apostolado, magbunga nin pag-uswag sa misyon kan sa tuyang parokya na magbalangibog kan ebanghelyo asin maglingkod sa mga nangangaipo. Ngunyan, bilang pamayo kan Paris Pastoral Council, sa kuya ng inipresentar ang mga miyembros kan Paris Finance Council. Reverendo Padre Albert S. Orilio, sa kuyang ipinipresentar sa imo ang mga miyembros kan Paris Finance Council. Sister Arlene B. Espares, taga San Roque, iyo po ang chairperson. Sister Jovi O. Solomo, taga San Esteban, vice chairperson. Sister Mary May C. Manzano, taga San Antonio, siya po ang secretary. Asin ang mga minasunod, iyo po ang mga miyembros. Sister Shirley Hernandez, taga San Miguel. Sister Lerma N. Durana, taga San Roque. Sister Army B. Zate, taga Santiago Old. Sister Bernardita Onyate, taga San Esteban. Brother Glicerio Lainesa, taga San Vicente. Asin Brother Lucio B. Dayupay, taga San Isidro. Namumutan kong mga tugang, kamo inapod sa sarong katungdan na nangangipunin tiwala, tapat na paglilingkod asin kadunungan. Naghapot ako sa Indo, andam daw kamo na idusay sa inyong dunong nganing masiguron ang mga material na rugaring kan parokyang ini magamit para sa kamaruay ng Diyos asin sa paglingkod sa sayang banwaan. Opo, andam kami. Ano kamo nanunuga na magiging maimbod sa sayong pag-isip asin pagdesisyon na bako ang sayong sadiring kagustuhan ang masunod
kundi ang giya asin inspirasyon kan Espiritu Santo. Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na maging marhay na katiwala, na ginigirumdum na ang gabos na pagsadiri kan parokya gikan sa mga donasyon kan mga parokyano asin dapat gamiton para sa mga nangangaipo asin misyon kan ebanghelyo. Opo, nanunuga kami. Ngunyan ipapahayag kan mga miyembros kan Paris Finance Council ang panuga sa pag-ako kan sa indang katungdan asin pagmaawot na maglingkod sa Dios asin sa iyang simbahan. Ako, si Arlene Espares, sa pag-ako kan katunglan bilang membro kan Paris Finance Council, kan parokya kan Santa Cruz, nanunuga na sa sakuyang mga katataramon asin gibo, sa kuyang papagdanayon ang pakisumaro sa simbahan na Katolika, sa pag-utob kan mga obligasyon na pinagpakatiwala sa ko sa ngaran kan simbahan. Tutungkusan ko ang gabos na katukduan kan pagtubod. Maimbod ko ining ipapasa asin ipapaliwanag. Lilikayan ko ang anuman na katukduan na suhay sa pagtubod. Sa maingat na paagi, maimbod kong tatabangan ang pura paroko na pagmainan kan mga material na rugaring kan parokya, susog sa mga reglamento kan batas katoliko, asin kan mga estatuto kan sa tuyang archdiocese. Sa pag-utob kan kargong ipinagkakatiwala sa ko sa ngaran kan simbahan, papagdaladayon ko ang espiritu nin paglingkod asin ang pangataman sa mga dukha. Ipinapanog ako ang papagdanayon ko ang pinakahalangkaw na libelo ng integridad, dapit gabos na sensitibong informasyon, record kan kwarta, asin mga pribadong pag-urulay kan konsilyo. Daiko ihahayag ang pag-ulayan o itatao ang anuman na confidential na bagay sa siisay man na tao sa luwas kan konsilyong ini, kun mayo nin malinaw na pagtugot kan autoridad kan simbahan. Ipinapamako ko, nagagamiton ko ang mga impormasyong pinagkatiwala sa ko para sa ikakarahay kan simbahan asin sa kamurawayan nin Diyos. Tabangan lugod ako nin kagurangnan sa paagi kan banal na Biblia na sa kuyang kinaputan mo niyan. Matindog po ang gabos. Mamibig kagurang na Diyos, gikan sa imo ang gabos na kanong biyaya. Hilnga, may pagkamot ang sa imong mga lingkod. Inapod mo sinda, ngayon maniharon ang komunidad. Ang sa imong tataramon, maibalangibog asin ang sakramento maselebrar. Tawan sa indang spirito kan pagiging honesto, malinaw na isip, asin pagkahirak sa mga nangangaipo. Lugod ang sa indang trabaho, maging refleksyon kan pagkamot, asin pasiring sa imong kahadean, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tandakan sa tong pag-ako sa inda, magpalakpak po kita gabos. May pagsarig, iitaas niya to ang satong puso sa Dios na nagigiya sa to sa pagbasa
kan banal na tataramon para sa hararom na pagkasabot kan sa iyang mga tugon, ang simbag kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa indang pagtukdo, asin paghulit, an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, maghamon sa to na magsunod sa mamumuton na paagi ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dainyato pagpatawan ang mga hobenes nin mga kagabatan na kita mismo habong magpasan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos na makamate, kan Diyos non na pagkamuot sa saindang pag-iribahan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, magkusog ang buot, asin maranga kan mga tataramon, asin mga gibo, nin manag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga paratubod nagadan, magugma sa katuninongan, asin kagaya-gayahan sa kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan. Amang makakamhan, sagkod paman, paliwanagi ang samong buhay kan sa imong tugon ning pagkamot, asin antabayi kaming sa tamang dalan, pasiring sa imong kahadean, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, an pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamatugang, tanan sa kos sa indong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamhan. Akoon mandugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ining pagdulot, maglinig asin magbago sa mo, dangan maging borabo ning kabayadan, na daing kasagkuran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay sa minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati, kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinapanogaan na ngani kami, kan buhay na dahing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasa mo, ang misteryo Pascual na dahing katapusan. Kaya kay bakang gabos na Angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikanagad ang banal, borabon ni gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, taning para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman, pakapamanggi, pagkaanya maning kalis, asing giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa inda asin para sa dakul, na pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat ay pinapagkanig ko na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdom sa iyong pagkahirak, an sa mong mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Kay ba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos. Na kay tu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo magin kay ras kan buhay na daing kasagkuran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man. Uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak,
magindani na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, as papagkanig ana siya mapatuninong as magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be. Huya ang kordero kan Diyos ay nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mao umayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nagkakan, kan mga langit no nakakanon, namimibi, nadanay kaming magmawot kainiman sana. Nahuli ka iyan, kami tunay na nabubuhay, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po kita para sa magkapirang anunsyo. Ang second collection po niya to, pinapanungod niya to para sa pagpakarhay kang istasyonan sa patio, kan sa tong simbahan, sa pag-andam niya to kan panahon ng Kwaresma. Siguro po nahiling nindo na nagkakagaraba na si mga istasyonan. So, during the entire season of Lent, padagos po ang pagpakarhay, mapuon po niya na simana, although sa Miyerkules po, yun ang pag-istasyon, as in panguros. So, ngunya na Miyerkules, petsa 18, yun aldaw kan panguros. Ang Miyerkules de Ceniza, alaw nin pinapangalad. Gabos po na Katoliko na nag-edad 14 anyos pataas, linalauman na mag-ayuno, as in ay magkakaning karne sa alaw na iyan. Mag-iimponer po nin abo ang mga lay ministers sa simbahan, as in sa mga designadong lugar sa alaw na iyan, pagkaaga, as in hapon. Magkakaigwaman po ning pag-istasyon sa oras na alas 4 nin hapon sa Miyerkules. Huli ka ini po, day tugot ang pag-park sa patio, durante kang aldaw na iyan, Miyerkules de Ceniza. Huli po sa pag-istasyon kada Domingo kang Kwaresma, magkakaigwa po nin adjustment, ang schedule kan misa pagkahapon. Ang misa po gigibuhon sa oras na alas 3 nin hapon, as in isusunod ang pag-istasyon sa oras na alas 4. Dating schedule po sa ibang mga misa, katukod ka ini, mayo po nin parking sa patio, pagkahapon, lambang Domingo, bago kan pag-istasyon. Ang Caritas Cáceres, ang service arm kan Archdiocese kan Cáceres, liwat, nagsasadol sa to na maglimos sa paagi kan programang 40 sa Kwaresma. Sa loob kan Kwaresma, sa tuwing titipunon ang mga barya sa loob kan 40 aldaw kan Kwaresma. Available po ang mga plastic na laagan sa opisina kan sa tong parokya. Ini po idudulot niya to sa misa sa Huwebes Santo. Sa Lunes, petsa 23 kan Pebrero, mapuon ang pagbisita kan Nazareno, asin pag-istasyon sa barangay. Makisumaro po kita sa aktibidad na ini, mapuon po ang pagbisita sa Santa Lucia, sunod Santa Elena, asin maghiling na lang po sa mga schedule. Asin hure, sa pitsa 1 kan Marso, gigibon po ang presentasyon kan mga kandidatos, asin kandidatas kan Easter Angel 2026 sa misa sa alas 8 ning aga. Available na po ang mga sobre sa opisina. Ngunyan po, iniimbitaran ang mga nagseselebrar kang kompleanyo na magrani po digdi sa inutan para sa pagbendisyon. Birthday celebrants. Igwa pong nagbe-birthday ngunyan, magdigdi na po sa inutan. Asin ang iba matindog po para sa pagpamibi. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kan kompleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagseselebrar kan sa idang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay, asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya at sin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring maan sa idang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan, asin ano man nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bago po ako malingaw ngayon na hapon, gigibuhan ang koronasyon kang
Reynanin Pagkamuot na pinag-sponsoran kang Pope's Worldwide Prayer Network o ang Apostleship of Prayer. Alauna po ning hapon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bedisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa kataninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Iniimbitaran po ang Finance Council mag-iyan po sa ratubangan for the picture taking. Salamat po.